Iimbotyi eziluhlaza ne-ertyisi. Iimbotyi eziluhlaza ne-ertyisi ubuchwepheshe bokugalela ikhomposi ngaphezu komhlaba. Ngaphandle kokuba zineprotini eninzi ebaluleke kakhulu kubantu abahlelelekileyo apho ukutya kwabo kuba ne-carbohydrate eninzi, iimbotyi eziluhlaza ne-ertyisi zisinika uvitamin A, B, C no-K kwaye zikhusela iityhefu ezonakalisa umzimba, zikwanazo nezinye izondlo ezincinane ezinika ubomi obunempilo. Iimbotyi eziluhlaza zikhetha ukutyalwa entwasahlobo ukuya ekupheleni kwehlobo. Zikhula ngcono kumaqondo aphakathi kwe-16 degrees Celsius ukuya kwi-25 degrees Celsius. Ii-ertyisi zona zikhetha ukutyalwa ngexesha lasentlakohlaza elibuphola nasebusika kumaqondo phakathi kwe-12 degrees Celsius ukuya kuma-23 degrees Celsius. Tyala imbewu yeembotyi okanye ertyisi iqelelane ngo-10 cm kumqolo wama-75 cm. Beka intambo yangasentla okanye intambo yomlinganiselo kuluthi lwesigxina olukuma-75 cm apho umqolo uqala khona, nakolunye uluthi apho uphela khona umqolo. Faka izinti zethutyana kumlinganiselo we-10 cm ngezantsi kwezinti zesigxina, uze ufake enye intambo ukumilisela ibhanti yekhomposi egalelwa ngaphezu komhlaba xa kuza kutyalwa. Qiniseka ukuba zombini ezi ntambo ziqinile yaye azikho goso, ngokumana uziphakamisa uziyeke zizehlele amatyeli ngamatyeli. Bhekelisa ingubo kaThixo uyise ngezantsi kwebhanti lokutyalela elilinganiselwa kwi-10 cm. Uqiniseke ukuba awuyingcwabi ngaphantsi komhlaba. Ukuba uyingcwabile ngaphantsi komhlaba ingubo kaThixo ingekavundi, inokubangela ukuba umhlaba ube nexesha lokuba ne-nitrogen ekwisimo esingalunganga eside sithobe imveliso kwizityalo. Hloma ifolokhwe yokulima itshone kangange-30 cm ubunzulu apho liqala khona eli bhanti lokutyalela, uze uyise ngasemva kancinane xa uyikhupha ude ubone umhlaba uqhekeka. Susa kwalitye olivayo ngale folokhwe yokulima, kodwa ungawuphethuphethuli okanye uguqule umhlaba, uqhekeze nje. Qhubeka uphindaphinda oku qho emva komgama ulinganiselwa kwi-10 cm apha emqolweni. Ukulungiswa komhlaba onobumuncu ndawonye nokwenza ukuba izondlo ezikhoyo emhlabeni zikwazi ukufumaneka esityalweni, sasaza ngokulinganayo icephe lothuthu lwenkuni okanye amathambo acoliweyo okanye itispuni yekalika ezolimo kumgama olinganiselwa kuma-60 cm apha kulo mqolo wokutyalela. Galela ikhomposi elinganiselwa kwi-3 cm ukuphakama ngaphezu kwebhanti elinobubanzi obuyi-10 cm kumqolo ngamnye wama-75 cm. Akukho mfuneko yokuyifaka ikhomposi phakathi emhlabeni. Olu hlobo lokugalela ikhomposi ngaphezu komhlaba lulandela ngqo indlela iNkosi yendalo esibonise kona kwasekuqaleni kwamaxesha apho yacwangcisa ukondla izityalo ngokusuka ngaphezu komhlaba. Embindini webhanti yecompost, cinezela ngomphambili wegaba uvule indawo yokutyala enolungelelwano elinganiselwa kwi-3 cm ubunzulu okanye elinganiselwa ngegogogo lematshisi xa lingqengqe ngecala. Beka nje imbewu yeembotyi okanye ertyisi ziqelelane ngomgama we-10 cm okanye ulinganisele ngobubanzi besandla ukuqelelana kwembewu. Yogquma imbewu ngokusuke usondeze icompost, uvalisise umsele ngokucoselela. Sukuyibeka ingubo kaThixo ngaphezu kwebhanti lokutyala. Linda iqale intshule imbewu uze ke ubeke ingubo kule ndawo isityalo sidibana kuyo nomhlaba. Qiniseka ukuba wombathise ngokupheleleyo kangange-2.5 cm ukuphakama khona ukuze icinezele ukukhula kokhula ize igcine nokufuma emhlabeni. Vuna iimbotyi eziluhlaza ne-ertyisi rhoqo khona ukuze ziqhubeke zisenza intyatyambo ndawonye nemidumbu emitsha. Isishwankathelo. Qhekeza umqolo ngamnye kuma-75 cm kwibhanti elibanzi nge-10 cm.
Galela icephe lothuthu lwenkuni kumgama ngamnye ulinganiselwa kuma-60 cm. Galela i-compost epha kwi-3 cm ukuphakama phezu kwebhanti elibanzi nge-10 cm. Vula umsele oyi-3 cm ubunzulu embindini webhanti we-compost ephezulu komhlaba. Tyala imbewu e-3 cm ubunzulu, 10 cm ukuqelelana, emiqolweni kuma-75 cm uze wogqume ngokupheleleyo.